Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Анапӑра шкул ачисен командисен КВН вӑййисем пуҫланаҫҫӗ. Унта Шупашкарти 60-мӗш шкулта йӗркеленнӗ ГТО ушкӑн та хутшӑнать. Ӑмӑртӑва тухса каяс умӗн эпир хастар ҫамрӑксем фестивале мӗнле хатӗрленнине кайса куртӑмӑр. Всем привет! Перед вами команда КВН ГТО. Почему ГТО? Все просто. Гена, Таня, Оля. Анапӑра халӑхсем хушшинчи КВН фестивалӗ ҫиччӗмӗш хут иртет. Ҫулленех унта икҫӗре яхӑн команда хутшӑнать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем пӗрремӗш хут каяҫҫӗ. ГТО ушкӑн Шупашкарти шкул командисем хушшинче мала тухнӑ. Халӗ шут ӑстисем республикӑра пурӑнакансене ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен Анапӑна пуҫтарӑнакансене те тӗлӗнтерес тӗллевлӗ. Хӑйсем хатӗрленӗ кулӑшсене Чӑваш Ен пӗрлештернӗ КВН командипе сӳтсе явса якатаҫҫӗ. Аслисен ӳсӗмӗ шкул ачисене ҫитӗнӳ тума хавхалантарать. Вӗсенчен тӗслӗх илсе малалла талпӑнма вӗрентет. КВН фестивалӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӑмӑртӑва кайма хатӗрленекенсем ташлама та, юрлама та, артист ӑсталӑхне те алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта пур командӑсенчен 36-шне суйласа илӗҫ. Вӗсем вара Пӗтӗм тӗнчери юниор лигин ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнӗҫ. Ҫак вӑйӑсене «Карусель» телеканалпа кӑтартӗҫ.